その姿が出てくるの Why? Why does she turn back into a young person? It's so weird. You just want to draw pretty girls, don't you, Dragalia? Hello, I'm Sammy. Welcome back to my channel, Back in Dragalia Lost. Happy New Year, everyone. Oh my god. I forgot. So we are now in the year of the ox. Isn't that great? 2020 is over, hooray! I sure hope everybody's been staying safe. Because I sure as hell have. And I need to do some rebranding soon. Thank you, Naughty. Okay, cool. Right, so there's fox people now too. This is great. In case I don't say it enough, Happy New Year, everyone. I can't believe that was just a summon bit. And there we are, the final preparations for the new year are complete. Now we just have to wait for Hinamoto's Worm Clan representative to arrive with their usual tidings of good fortune. Pretty much our annual custom now, ain't it? Wonder what kind of person this year's leader is gonna be. We haven't heard Boo yet this year. Ieyasu used to send letters to give us a heads up, but I guess Mitsuhira didn't bother. She does tend to be a bit of a slacker at times. Still, I don't mind. Waiting to see what kind of person we'll meet is just another pleasure of the season. Your Highness, we've a guest who names himself as emissary of Hinamoto. We were just talking about him, and now they're here. Guys, I think we're magic. Aw, that's nice. Happy New Year to one and all. My name is Doman. Oh? That's right, there is talking in this. I should shut up. He's planning to break in. They have a Doman in Fate Grand Order, don't they? Like he just came out as well. Huh. Hinamoto Shogun-ke no Kaoin. Tashikani 12 Ryushi no Shoujou da. 12 Ryushi ga koranenai no wa zannen da kedo. Kimi ga kite kureta dake demo ureshii ya. Kange suru. No. Sa, nakai. My guy, please. Kore wa kore wa go shinsetsu ni. Dewa Guy, even the way he talks even sounds evil. Yikes. Ryukame, Hinamoto shiki no shōgatsu ni ukarete mimawari o saboru to wa. What's up, Eddie? What'd you find? Niyou. Niyoimasu e? Mukuroshu no niyoi ya. Doumo achi no oshiro ga ayashii na. She has an accent. そこで何をしている？フォレスティアでもないな。何者だ？ He's a fox, maybe. あ、怪しいもんじゃありまへん。見ての通りの、ただの可愛らしいお狐さんどすえ。You sure? 少し話を聞かせてもらおう。いけず、話して、話しておけ。Cow. Oh my god.おとなしくしろ。まったく牛の十二粒子の使いも来ている時に侵入者とは厄介な。あ、スワームクラン。十二粒子の使い？あの城に？なあほな。But who? ねえお姉さん、その使い、ほんまに牛の十二粒子の使いって名乗った？ああそうだが。Yes, he did. Wow, okay. 君も十二粒子の関係者なのか？多分それあかんやつや。Oh no. いやはや、結構結構。この城は素晴らしいですな。純度の高いマナに満ちている。Oh god. ああ、よく言われるよ。正常はマナスポットとは違う特殊なマナの満ち方をしてるって。Don't tell him. ほうほう、素晴らしい。いやいや、実に素晴らしい。まさに我らが星たちから。Oh God! He opened his eyes. That's way creepier than I thought. Uh-oh. なんだ、周りの空気が変わった。Oh my God! 鳥たちが死んでいく。
ジ、気をつけて。マナの様子が変です。陽気陰気は表裏一体、清らかであればあるほどに浮上へ返じるもまた一瞬。 I'm scared. Oh no. No, why? ドーマ、どういうことだ。このマナは一体。その正気に近づいちゃあかん。それは Help us. ヨモツクにお漂う黄泉の気がす。この世界で黄泉が触ると命吸われてしまいます。おやおや、生命のところの化け狐じゃないか。ということは、奴も近くに来ているか。その通りや。うちの花と四季を追って、すぐに生命様もここに来はる。観念しや。あなたは？うちはクズハ、お名字しとります。クズノハ。ムクロ州を日の本から追ってきたもんだす。ダン。So we get her for free. Which is I guess. ムクロ州。なんかわかんない言葉だらけなんだけど。説明してる時間はあらへん。はよう逃げやす。ここにいたら黄泉の木に汚染されてしまいます。けど。この城は俺たちの本拠地だ。簡単に放棄するわけにはいかない。You gonna fight fog or some of you? だな。敵はあいつ一人だろ。なら逃げるまでもなく倒してやるぜ。倒す言いましても、奴に近づくんはそう簡単にはいきまへんえ。Oh Jesus. Fun.魔獣が次々と。あいつもうちと同じ陰陽師。マナが続く限り使い魔の式を無限に呼び出しよります。Uh-oh. We're like always screwed, aren't we?城内に正気と魔獣が満ちていく。まずいです、王子。このままでは正常が陥落します。 Oh, it's not that. Wait, what? Already? You guys didn't even fight yet. 防ぎきれねえ。Come on, you guys. Oh, they probably don't have their weapons on them. リュカ、ランザブ。Okay. あかん、囲まれとる。こんな数が一斉に来よったら。太陽のごとく輝くものよ。Oh, there he is. My boy, Seime. 誰だ？赤き光を放ちたまえ。悪しき原野を焼き尽くしたまえ。Oh, that's why he's a fire unit.救急に寄りするよ。ゲドウども、失せろ。ナイス。生命様、来てくれるって信じてました。魔獣たちを一撃で、こんな大規模な術を一人で展開したのか。すごいやろ。生命様は日の本一の陰陽師、それに牛の十二粒子で、そんでもってうちのお師匠様や。All right, cool. あの人が牛の十二粒子。Yes, sir. よう、ドーマ。こんなとこまでマナのたまり場を探しに来るとは、ムクロ州も随分必死だな。やあやあ、生命君。また一段と陰陽術の腕を上げたようだね。Wait, what's the history? I does this has to know. 一足遅かったようだ。じきに、我らの目的は達するよ。
この城のマナが黄泉の木に染まりきれば、ヨモツ国の扉を完全に開くための鍵、死骸師の石は完成するんだからね。What? What? How? I'm just... It's just me, buddy. It's just my castle. なるほど。この城はすっかりてめえらムクロ衆の手に落ちたようだ。まあ、んなこと俺にとっちゃどうでもいい。Wow, you don't care about anything, do you, Sumi? This is my house! 完遂はさせねえ。救急に乗りつよ。これは正気封じの結界か。参ったね。すっかり閉じ込められてしまった。What, you don't think so? この透明な壁は。I don't think you should touch it, Randall. 黄泉の木の進行を止める結界を張ったんや。しばらくは人も正気も結界の外には出られまへんえ。Wait, what can't Domana destroy them? 正常のマナが正気に侵されるのは避けられたということですか。Yeah, I don't think it's that easy, Clea. 私たちも閉じ込められてますけど。この隙に一旦体勢を立て直すとするか。バディ。セネ様、まさか置いてかるんですか。あ、いたのかアホギツネ。逃げ損ねたてめえが悪い。一人で何とかしろ。わあ、dude, he's horrible。そこは大丈夫です。うちかて結界抜けくらいできますえ。はあ。If you break that thing out, oh, okay, you just teleport us out. この結界、どうやら進行を止めただけで、黄泉の木を払うことはできないようだね。この間に。やつは私を倒す三段でも立てるつもりだろうが。さて、私は私で準備をさせてもらうよ。Great. このアルベリアの大地に満ちるマナすべてを吸い尽くし、必ず地外師の石を生成してみせよう。Okay, she's a healer. Great. But she's a girl. Not great. Oh, new stickers.I think in the next summon showcase we're getting Grandma Rooster. But I don't care, because I'm not gonna pull for her. But she like goes back to being young, it's so weird. So who cares? Damn it. I like Fox Girl, she's kinda cute. But I probably won't use her. This is gonna be very long. Nice.結界から抜けられましたえ。ありがとうございます。ですが、正常があんなことになるとは。ああ、敵の目的もあの正気もわからないことだらけだ。これから一体どうすれば。そうだな。なあ、クズハ。俺たちを生命のところに案内することはできるかい？彼は事情に詳しそうだし、対処の仕方も知ってるみたいだった。協力できたら嬉しいんだけど。You really think so? 詳しいのは確かやけど、怒られるから案内は無理や。うち、生命様の忠実な従者やし。それに、朝からムクロ衆探してくたくたなんや。こんな時に怒られたら考えただけでしんどいわ。そんな話したら朝から何も食べてないこと思い出してもうた。ほう、お腹が空いているのですか。こんなところにお昼作ったクッキーがありますけど。おめでクッキー、なんやそれ、えらおいしそうな匂いやね。案内してくださるなら
今この場で差し上げます。Oh my god, Cleo. ほんまにくれるん？しゃあないな。案内するだけだし。Wow, it's that easy, huh? どこがどう忠実な従者なんだ。食い物に釣られて連れてきたって顔だな。アホキツ。We're not bad people for crying out loud. ちゃいますえ。この人たちが困ってはったから。言い訳はいい。Paladin swears。買えねえから拾ってくんだ。Goddamn。橋の下に捨ててこい。橋の下やなんておもろいわ。生命様の指揮やないんですから。あ、oh, he's a mini pants. ちぎりしてはる。うち、見回り行ってきます。Excuse me, Mr. Man. I'm a prince, and you can't be talking to me like that. ポンコスが。あまり責めないであげてくれ。俺たちが君に会いたくて、無理に案内を頼んだんだ。Yeah, we did. 君たちはドーマンを追ってきたんだろ。だったら、俺たち一緒に戦えないかって。断る。アホとつるんでも何も得しねえ。Really, Murphy? あ、アホ？殿下への侮辱はたとえ十二流。Oh, he doesn't even know who I am. That's why. 侮辱？俺は事実を言っただけだ。現にこいつは本丸の How the hell am I supposed to know? 挙句、城が死の正気に包まれても無謀な戦いを挑んでる。てめえらだけなら今頃死んでただろうな。I can transform into a dragon, そんなアホどもの世話をどうして焼く必要がある。I'm gonna. それは。I'm gonna bitch that. 君の言う通りだ。けど、君もドーマンの行動を阻止しようとしているんだろう。彼は正常で何かをしようとしている。なら、それを止めるために俺たちが役立てることがあるはず。何度も言わせんじゃねえ。断る。出てけ。What's his problem? 聞く耳持たずって感じだったな。あいつに協力してもらうのは難しいんじゃねえのか。いや、それでも正常を奪い返す足がかりは必要だよ。だよな。また説得してみようぜ。今日はまず。近くの村に拠点を。Oh my! Oh wow! What the hell? 今の声は。Do you guys even have your weapons on you? お助けを。命だけは。また逃げられてしまった。Oh my god! King Big Tits.ドラゴン？ん？He's massive. でけえ、こっち来るぜ。気をつけろ。あいつの面構え、頑固。ただもんじゃねえ。おい、お前、何の目的で村人に近づいた？お揚げと。あ？お揚げ？はい、お揚げと大豆を買いたいのです。どこで買えるのでしょう？ He's just hungry. That's hilarious. ご図天の、どうしてお前がこいつらを連れて戻ってくる？は。ご親切に買い物に付き合ってくださったので。Oh, he's honest to God, good boy. Ah. That would have made more sense if he was the worm clan leader. ごめん。まさかあの日の元の十二竜が夕飯の買い物してると思わなくて。最初はでけえし顔怖えから何かと思ったけど、あんたのちぎり竜だったんだな。クラウさん、この棒はどうやって火を起こすのですか？ああ、
これはですね、こっちの石でこすって摩擦で火をつけるんです。 He just wants to learn! ほほう、便利ですね。火の元にも持ち帰りたいところです。Can you use your mana to make fire? 知らねえ間になんですっかり馴染んでんだよ。アルベリアの文化に慣れてないみたいでな。うちの仲間が道すがらいろいろ教えてやったのさ。ドラゴンが給仕係してる理由は知らんが、買い物もまともにできないんじゃ。アルベリアでの生活は大変だぞ。Damn. なあ。You ain't at home, buddy. やっぱり一緒にドーマを止めないか。アルベリアや正常のことも分かってる人間がいた方が、君たちも行動しやすくなる。どうだい？ Exactly. 足だけは引っ張んじゃねえぞ。Will you stop being such a penis? ああ、もちろんさ。少しの間、よろしく頼むよ。Like life-sized penis. Wow, that's not that great.では改めて、私はゴズ天皇、牛の十二竜にして生命様のちぎり竜です。ナイス。以後お見知りおきを。協力し合えることになってよかったな。よろしくお頼もうします。セーブ。 She's so stubborn. 本名字で。あーん、ね、クズハが名乗ってた時も不思議だったんだけどさ、その陰陽師って何？陰陽師とは日の元の官職の一つです。戦術と祈祷で国家を導き支える役割を担っております。セミ doesn't make a good guide at all. 怪を解決したり呪いを解いたり、まあ、それは they're like detectives. とにかく陰陽師にお任せやす。安受け合いすんな。だから日の元の民衆に便利屋と勘違いされんだよ。まあこの任務が降りてきたおかげで福届けなんてくだらねえ行事をせずに済んだがね。Excuse me, that's why you're here, isn't it? 何をしゃいますやら。今回の任務は自分からお引き受けになったやないですか。任務ってもしかしてそれがドーマンを倒すこと？正確にはドーマンだけじゃねえ。あいつの属する組織ムクロ州を追っている。ムクロ州？その組織がドーマンに正常を襲わせたということか。ああ、あの城は周囲の流脈線からの影響を受け、純度の高いマナが何百年もかけて集まっていたらしい。 Cool, and all of that is just gone. 奴らにとって最適な環境だったんだ。異界おもつの扉を完全に開くのに必要な血が栄氏の石の生成に。 During the Halloween event? 異界の扉を完全に。そんなことしたらこの世界と異界が融合しかねません。 So we might all die. That's the other thing. 人の生きていける環境が保たれるかすら危ういことを。どうして。Good question. それは奴らも理解してるさ。それでも成し遂げた奴らの秘宝。Really? Okay. 日の元の幕府の打倒、倒幕だ。倒幕？つまりムクロ州は日の元の革命組織？そんな大層な集まりじゃねえ。幕府に恨みを持つ者、異界に見入られた者、そんな奴らの寄せ集めだ。Then you wanna stop him. Hey, Grandma! ずいぶん立派な結界を張られたもんだ。Why can't we get Grandma? Why do we have to get her young version? I don't understand. せっかく幕府の書状まで用意して手引きしてやったってのに。いやー、お世話になったよ。あの書状のおかげで上司の目を騙すことができたからね。Oh, is she double spying right now? ああ、騙したとは言わぬか。何せ、本物の書状だ。お気に召したようなら結構だ。んじゃ、私は行くとするよ。
もう一つの使命も果たさにゃ。Bye, Grandma. 十二粒子の使命もね。Why are you... Okay, fair enough. She probably double spying. These videos sure are getting longer, huh? Krau-san, これを。これをお花？Did he fall in love with her? He fell in love with her, didn't he? 落ち込んでいる様子だったので。ありがとうございます。乗っ取られた正常が心配で、つい。うんうん、うちがおかしな奴らに荒らされたら心配にもなるわ。あれから数日経ちますが、生命さんの張ってくれた結界はまだ大丈夫なのですか？うん、けどそろそろ限界やな。明日には手を打たんと結界が溶けて黄泉の木がアルベリアを覆ってまう。今生命様と王子さんが作戦立ててるとこやし、きっとなんとかなりますえ。よう、クズハじゃないか。でもこの声は私だよ。相変わらず元気だね。Whose side are you on, Grandma? Also, why are we suddenly getting like other Worm Clan leaders? ムクロシュを追ってね。クズハさん、この方は？この人は鳥の十二粒子、義経様や生命様と同じでムクロシュを追う任務に就かれてはります。They just can't wait that long.Because the rooster's like near the end of the 12-year cycle. 生命から式で知らせは受けてるよ。あんたたちも災難だったね。ムクロシュ狩りなら私に任しときな。せいぜいよろしく頼むよ。Stay at Grandma forever, please. じゃあ、正常奪還に向けて進軍を開始する。生命とゴズデンノーが直進して先行してくれる。俺たちは黄泉の木の影響が少ないルートを回り込もう。どうして二手に分かれるの？安全な道ならみんなで進めばいいんじゃない？てめえらが来るのに合わせて結界を調整しとかねえと忍び込めねえ。なこともわかんねえのか？でもいいのに。まあまあ。じゃあ生命、ゴズ天皇、また後でな。Oh. これでアホどもは吐けたな。城の情報もあらかたいただいた。ここから先は当初の予定通り、俺たちだけで。肩をつける。ええ、生命様と玉ちぎりをした日から覚悟はできております。Wait, what? しかし、本当にクズハにも言わないのですか？これが最後になるのですよ。Damn, what the hell? 事実を教えたら、あのアホ、大騒ぎしてうぜえからな。やい、そこなだ。しかし生命も口悪いよな。いつも一言多いっていうか。そう言わんといて。生命様は生命様でいいとこあるんよ。クズハさんはアホと言われている割には、生命さんのこと。Somebody talk to me like that, I would have like, I would have cracked him in the face already. アホ言われるんは傷つくけどな。でも確かに尊敬しとるよ。それに。あの人は命の恩人やしな。恩人？過去に何かあったのか？うち元はただの狐なんよ。けど霊力が高いせいで化け物扱いされて人に殺されかけたんどす。
そこを助けてくれたんが生命様や。マナを分けてくれて、うちを指揮にしてくれてな。So familiar, basically. キッチンは作るのに行さん手間かかるもんや。それをあの人ためらわずやってくれはった。目の前で死なれるよりはいいって悪態つきながらやけどな。だからほんまの人手なしじゃないよ。そっか、だからクズハは生命について回ってるんだね。うん、あの人口悪いから勘違いされやすいやろ。だからうちが代わりに喋ってるんよ。確かにクズハやゴズ天皇がいなかったらとっつきにくい感じあるよな、生命は。やろ。まあうちから見ても王子さんたちへの態度は特に悪いと思うけどな。生命様にとってこの任務はただの任務やないっちゅうのが大きいとこやろうけど。ん？この任務は福届が嫌で受けたんじゃないのかい？あれは表向きの悪態どす。ドーマを見つけて倒すことが生命様の真の目的どすえ。ドーマンか。確かに生命と何か因縁があるみたいだったな。うん、ドーマンは生命様が所属しとった幕府の機関陰陽寮におったんや。同僚ってとこやな。けどドーマンは幕府を裏切ってムクロ州に寝返りよったんどす。それで手に入れた下法の力で陰陽寮の陰陽師を殺しよったんや。生命様以外全員。ヤイクス。一つの機関の人間全員を。それほどまでにドーマンの力は強かったのですか？特別な呪いを使うたと噂に聞いたけど、うちも詳しいことは知れまへんな。Oh, wow. Great. ただ死んだ陰陽師には生命様のおじい様もおったって話やえ。Ah, it was a revenge thing then. だから生命様にとってドーマンは仇なんや。あの人なりに必死で復讐を果たそうとしてはるのやろ。Fair enough. なあ、ところでよ、この道ってこんなに長かったか？確かに、そろそろ正常が見えていい頃なのに。ああ、ボス。変わらないな。そんな狐に化かされたみたいなことアルベリアでもあるんどす？ん？化かされ？あ！ Wait, what? これ結界どす。入り口が巧妙に隠されとったせいで気づけへんかったわ。また結界？クズハの術で抜けられないの？うちの実力じゃ無理や。どういう順序で張ったかわからん結界は解けまへん。入り口も曖昧なら出口もない。迷いの結界ってとこやな。迷いの結界？そんなものを張るとしたらやっぱりドーマンか？そうやろな。うちたちを足止めするつもりなんや。くそ、ドーマンの術中にはまったというわけか。 Break out of it with your dragon face. What's up, grandma? こいつは確かに面白い仕掛けだね。失礼。何のつもりだ？ Whoa, what the hell? さてね、あんたたちは知らなくていいことさ。無駄死にしたくなきゃ、せいぜい全力出して戦ってみな。あたしもそうさせてもらうな。 Grandma, you have like one foot in the grave already. I could probably take you out. どっこいしょっと。Why does she turn back into a young person? It's so weird. You just want to draw pretty girls, don't you, Dragalia? Exactly, me too. Yoshitsune-sama の殿下の宝刀どすえ。ある秘術でな、
一番強かった時代の姿に戻れるんや。秘術？な、むちゃくちゃな。何ひよってんだい。戦場じゃ何が起こったって目の前の敵に向き合わにはいけないんだよ。 Oh, her boobs are so big. It's the only thing you look at. 首を取られたい？首って、義経様、ほんまにどうされたんです？ She's a part of the Mukuro Shu as well. God damn it. だとしたらどうするんだい、クズハ。そんな義経様。クズハ、仕方ない。ここは戦って義経を止めよう。話はそれからだ。She's a dead woman. So she is. うちも本気出して戦いますえ。Alright, here we go.いい腕前だ。こいつは聞いたね。It's just so weird. 勝負あったな。どういうつもりか説明してもらおうじゃねえか。お、何がおかしいんだよ。ああ、悪いね。いい戦いぶりだった。おかげで空間中のマナが湧いてる。Oh, it's just a way to like break out. これほどの荒ぶりようなら。Nice. So that was her intention. 結界もぶち破れるってもんだよ。あ、本当だ。結界がなくなったよ。おい、もしかしてあんた、これが狙いで勝負？はあ。Alright. そうさ、それ以外にあんたたちと戦う理由なんざないよ。I like how she still talks like an old lady. どうしてそれを先に言わねえんだよ。言ったら、お前たちは本気を出さなかっただろう。この術は腰にくるよ。だが、これで誰が結界を張ったか調べられる。ほら、早速手がかりだ。結界張る用のお札どすな。これ、生命様のお札やん。That's his thing. やっぱりそうかい。結界を張ったのは生命だったようだね。Well then. え、なんで様がみんなを足止めするようなこと。はっ、もしかして生命様たち二人だけで敵討ちに行かはった？ Probably. いや、おそらくだが、あいつはもとより復讐なんかのために動いてない。さしずめ、一人残った陰陽寮の陰陽師、その使命で動いてると言ったところだろう。の陰陽師としての使命？ああ、今は説明している時間はない。急ぐよ。They forgot a full stop. Why don't we see these things all the time? ま、待っておくれやす。地下絵師の石の生成の準備は順調のようだな、ドーマ。おや、生命君、ちぎり竜も一緒か。もう少しで君の結界も解けるが、時に来てくれたならなお結構。いや、俺たちが時に来たのは結界じゃねえ。てめえが陰陽寮で盛大にぶちまけた呪詛を解きに来たんだ。禁忌の陰陽術、孤独をな。ほうほう、ずいぶんな言い草だね。孤独は他でもない君の功績じゃないか。My AirPods! ああ、そうだな。だからこそ止めんだよ。救急に寄り添う。
やめたまえ。今は違い師の石のことで忙しい。君たちと孤独について論じている暇はないよ。そうは参りません。孤独もムクロ衆としての目的も止めさせていただきます。猛牛とも遊んでいられないのだが。そうだね。 Is he gonna open his eyes again? 今というのなら結界が解けるまでの間、陰陽道の成果でも見せてもらおうか。生命 No 上等だ。これでてめえとの因縁も終わらせてやる。相変わらず君は素晴らしい陰陽師だ。それでこそ生かしておいた価値がある。Jesus, this guy. 君の正当たる陰陽術と私の呪術を極めた下法、その秘術のすべてをぶつけ合うことができるんだから。Well, say me will, obviously. その狂った自己満足もこれで終わりだ。お前の命も俺の命も呪詛と共に無に帰すんだよ。命を無に帰す。Oh crap. No. 生命様、それどういうことです？クズか。どうしてここに？結界壊して駆けつけたんや。それよりゴズさんも、今のどういうことです？ Yikes. 結界を壊しただと。こいつじゃ解けねえ術式で作ったのに、どうやって。悪いね。人暴れして解いちまった。弟子のクズハに何も言わず差し違えようなんて、ひどい話だからね。Damn, Grandma。義経、お前どうしてそれを。なーに、九段の陰陽寮の呪殺事件は、当時、私も調査を手伝ってたんだ。んで調査中、陰陽術の禁忌とされるある呪法が使われたって疑いが浮上した。当時は真実がつかめないまま調査は終了したが、今合点がいったよ。その禁呪はやはり放たれていた。そして当時To kill the person who made it. その発動を止めるためには、残された陰陽寮の者、生命とドーマンがどちらも死ななきゃならない。Well, there's gotta be a way to like save Voss's face, right? 生命様が死ぬ？嘘やろ、生命様。Oh no. 義経の言った通りだ。俺は今死ぬつもりだ。ドーマンと一緒にな。そんな、そんな、そんなあかんよ。クズハさん、いけません。術と術の間に入っては。生命様、いやいや、うち何の恩も返せてへん。だから、死なんといて。あのアホ、術と術の間に別の術を打ち込みやがって。今ので五行の均衡が崩れて、俺の術が無効化された。まずい。邪魔をするとは無粋な獣だね。その程度の陰陽術で私に歯向かうなどと。クズハ、Oh, jeez. Oh, man. Uh-oh. Oh, my God. Kuza. Daijoubu desu ka? Kuzu-san. Kizu darake ya. Uchi nanka kamau kara. Watashi wa yoi no desu.
元より生命様のちぎり竜として共に死ぬつもりでしたから。 Oh my god, is this like the saddest New Year's event ever? おや、天下の十二竜が敵の前で好きだらけとは、これはいい機会だ。これは Oh my, what is happening?You're gonna turn green like in that thing. No, Gozen no! Kso! Now I'm going to move, the power of the power of the Gozen no! The power of the Gozen no! What the hell? That's a good power. I'm going to use it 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 to use it.Okay. Ah, jeez. Oh my god. What is this power? Are you Gozu Tennōu? You made him out of mana, right? Gozu Tennōu's mana is Yomi no ki o kōsei shite tsukutta Dōman no shiki da. Chigaeshi no ishi kansei made.私の邪魔はされたくないものでね。この人型でも相手にしてくれたまえ。Oh, so we have to fight this thing. どうすんの、生命様。本物のゴズさんも力取られて苦しそうやし。やつ、destroy だね。今は大丈夫だ。それより。この状況をどうにかすることだけ考えろ。だな。戦うなら俺たちも協力するぜ。なあ、ドーマンを止めて早くゴズ天皇を助けよう。油断すんなよアホども。来るぞ。Language. You too. What the hell? You just yell at me.All right, I think that's it. Is that it for now? That is all the time I have for this episode. Thank you guys so much for watching. Don't forget to like, comment, subscribe, and I'll see you in the next one. Bye-bye!